Helo bawb! Heddiw mae gennau'r pleser i siarad efo cerddor talentog iawn sef Edith. Blwyddyn diwetha nath Edith ennill gwobr 2020 yng Ngobrau Selar, a dyw hi ddim wedi stopo cynhyrchu cerddoriaeth ers ni. Felly, dyma Edith! Haia! Lush bob ma, diolch yn cael fi. Y cwestiwn cyntaf ni eisiau ofyn yw, pryd nes ti ddechrau sgwennu caneuon? Tua pa oedran o ti? Nes i tyfu lan yn Aberaeron gyda teulu fi, a oedd wastad diddordeb mewn canu a ysgrifennu. A tua 14 nes i ysgrifennu can cyntaf fi o'r enw Sownd yn y Canol, yn un i cofio. A sut nes ti ddarganfod y steil? Dwi'n meddwl, pryd nes i pigo lan y gitar, o'n i eisiau mynd at rhyw fath o cordiau complex mewn ffordd. Wastad wedi cael diddordeb mewn wneud caneuon neo-soul a jazzy. Dwi'n tyfu lan yn gwrando lot o Erykah Badu, Lianne La Havas, Corinne Bailey Rae, lot fawr o ysbrydoliaeth gan nhw. Mae llais fi'n really gweddu y fath kind of steil o R&B a neo-soul hip-hop vibes. Mae'na gorgeous fel dyfnder i dy llais, fel mae'n gallu, mae range ti'n class, dyw e ddim just yn sound i un thing, na, mae'n gallu, you can do whatever, girl. Dwi'n meddwl achos dwi wedi bod, tyfu lan ar just gwahanol styles o cerddoriaeth, mae wedi really ysbrydoli llais fi. Pan o'n i'n wrando ar gerddoriaeth ti, dyw e ddim just yn sound i un fath o gerddoriaeth, na, mae yna gymaint o gwahanol pethau mynd ymlaen. Techno, efo endaf, jazzy stuff fyd. Ti'n joio arbrofi gyda steiliau gwahanol o gerddoriaeth then, ife? Definitely. Dwi wedi bod yn gweithio efo gymaint o pobl dros blynyddoedd diwethaf. Dwi'n meddwl mae wedi ysbrydoli fi i eisiau ddim ffitio mewn i un bocs hefyd. Mae'n really dibynnu ar sut dwi'n teimlo ar un dydd. A dwi jyst yn mynd ati creu beth bynnag sy'n dod i fi. So sut ti'n dechrau diwrnod ti? Wyt ti'n deffro a meddwl, right, sgwennu can heddi, neu ti'n mynd ar sut ti'n teimlo? I ysgrifennu, dwi'n mynd off sut dwi'n teimlo ar y dydd. Weithiau dwi angen dydd i cael mwy o ysbrydoliaethau o tu allan i'r tŷ. Dwi'n really lwcus i byw o gwmpas natur. So dwi'n byw yn Merthyr, yn Aberfan, a mae yna fel mynyddoedd jyst mor prydferth o gwmpas fan hyn. So dwi'n actually gallu cerdded o'r tŷ lan i'r top y mynydd. Mae hwnna'n really ysbrydoli fi. Weithiau dwi'n cael plan hefyd, weithiau dwi'n ysgrifennu lawr plan ar gyfer yr wythnos, os dwi'n cael prosiectau arall ar y go. Dwi'n ffeindio'r amser yn y nos neu gynnar yn y bore i trio ffitio mewn rhyw fath o creu cerddoriaeth neu just trio updateio gyd o caneuon fi a symud mlaen i'r peth nesaf. Sut brofiad oedd i weithio efo Izzy Raby ar yr album Mas o Mas? So, oedd e'n really great a nath Izzy gofyn i fi creu sound designs ar gyfer darn o theatr yn The Riverfront. Profiad hollol newydd i fi, dwi byth wedi wneud unrhyw beth fel hyn o blaen. Dwi'n cael diddordeb mawr yn wneud drama a theatr, o'n i'n wrth fy modd yn wneud pethau drama yn yr ysgol. So, oedd e'n really cool i fi cysylltu efo Izzy, a ffeindio allan mae Izzy efo lot o'r un ysbrydoliaethau da fi, gyda music a artistiaid hefyd, a hefyd just y ffaith bod ni'n siarad Cymraeg a wneud cerddoriaeth Cymraeg hefyd. So nath Izzy dod i fi a dweud, ti eisiau wneud bach o music dan gilydd rhywbryd? Obviously fel, definitely. Ar ôl i lockdown digwydd, nath ni cwrdd ar Zoom a dechrau siarad trwy beth gallwn ni wneud, a nath Izzy dechrau anfon voice note i fi ar WhatsApp, just efo fel clips o hi'n rapio'n Cymraeg a Saesneg. A ni fel, mae hyn mor fresh, mor newydd, a just mor cool bod mae rhywun ar sîn yn gallu expressio ei hunan mewn dwy iaith ar yr un pryd yn un can. Nes i dechrau cynhyrchu gatref a oedden ni just yn hala pethau draw i'n gilydd. A nath un can, nath dwy can, nath tair can siapio dros cwbl o misoedd. A nath ni penderfynu rhyddhau fel EP a nath yr enw Mas o Ma dod lan, achos beth da ni'n siarad am yw sut da ni di ardopi yn byw mewn llefydd yng Nghymru sydd allan o'r ffordd, llefydd gwahanol i'r ddinas. So oedd e'n great project, absolutely amazing i gweithio da Izzy a creu rhywbeth mor special, really. So mor ddiolchgar. Ti'n gweithio lot yn y Gymraeg a'r Saesneg a mae'n lush bod ti'n gallu cael y mix yna.
Dwi'n meddwl mae'n mor bwysig achos mae'r iaith Cymraeg wedi siapio fi fel person, siapio fi fel artist, a wedi rhoi shwt gymaint i fi dros blynyddoedd i siapio identity fi fel fenywod di yn byw mewn Cymru. Mae o mor prydferth a mae o mor gwahanol. Mae'n just yn cool i defnyddio'r ddau iaith. OK, so nawr o'n i'n meddwl chwarae bach o gêm. So dwi'n mynd i roi 30 eiliad i ti i ateb 5 cwestiynau. So, just deud be bynnag sy'n dod i'r meddwl. OK, dwi'n mynd i dechrau'r timer nawr. Beth fyse'r un can fys ni'n gallu clywed am weddill dy fywyd? So ni'n definitely dweud Annie Glas, efo Mirores, mae'r album just yn amazing, a mae'r can. Pwy yw'r artist neu band gorau Cymraeg sydd allan na? Dwi'n bod yn bach yn biased, ond na i definitely dweud Kissy. Mae di ysbrydoli fi siwt gymaint. Beth sy'n gorau gen ti? Piano neu gitar? Piano. Beth yw dy hoff dymor ti? Haf, wrth gwrs. Da ni bron yno! A pwy yw dy hoff YouTuber ti? Cheap Lazy Vegan. Na i fynd efo hi. Wey! Da ni wedi cyrraedd diwedd y gêm. Bach yn gytid bo yr ateb i'r cwestiwn ola ddim yn fi, ond... A cyn i ni orffen, o'n i jyst eisiau ofyn, os ydy ti unrhyw geiriau ysbrydoledig i'r wylwyr sydd eisiau mynd mewn i creu gerddoriaeth o gwbl? Os ti'n creu music, neu os ti'n creu unrhyw beth, neu cael unrhyw syniadau o beth chi eisiau gwneud yn y dyfodol, a chi'n really teimlo'n cryf ato fe, so ni'n dweud paid gadael i neb stopio chi wneud beth chi eisiau wneud. Fi wedi mynd trwy amseroedd lle dwi wedi gwrando gormod i pobl sydd yn dweud y pethau anghywir i fi, a mae rhaid ni really gwrando i ein hunan. Dwi'n meddwl just trio wneud beth bynnag chi eisiau efo bywyd chi i wneud chi'n hapus. Diolch pawb am wylio'r fideo yma. Cofiwch hoffi a tanysgrifio. Hwyl fawr! Hwyl, diolch!